Lakhain ko rapo nilip constituency kapalo lower tarapung saitaro arong along kido an inghiatum chingrum si kachepachini amay kang nipon. Lason si nilip constituency kapalo lower tarapung saitaro arong along kido an inghiatum chingrum si hemisi lapen nukhum along putung pitung kacheron pen kachepachini amay dengpon lo. Bangso inghi chingrum amay along kapatir pipon laki Wesley Hanse pensi chepatir pipon lo. Bangso inghi chingru mamaya long rong asar Rowelson taro babusing rong piatum pendang lok bang pharo isi sose inghi atum chetong dun si mai ardi chitipon la bangso maya long jesemet lower tarapung arong along kedo an inghi atum kachingrum nang poke ke damtang pen nanganan ni penta lower tarapung arong along kedo inghi atum kachichini ne asonsi dokok lo lasilaso inghi kachingru mamaya long pen nangan pitung putung cheron pon pen chingki je than pon long lo puta kachepatir pipon Wesley Hanse pen nang thandun to pini nilitum ladak saitaro rong inghi chingru mamei chinghon sar vias ahem kam ge klem along nilitum kaching wai pon ateng la pen kimang pon ateng nilitum la don thongkep arat atum inghi chingru mamen pen komiti seng pon lo lasi nilitum labangso komiti aphan kachila namate achithe ke piding ji aphan pura chinghon nilitum ai misi povitro rongpi aphan kachuningri alam lahelo nilitum komiti amen pen kenangji kasu phule harlung aset athe nilitum komiti along lahai kenangji adorkar do la posi la nilitum don thongkep inghi chingru mamei amen pen non kewangji election mate vote aphan nilitum guta kipiji aphanta nilitum chingwai pot bangso mai ke pachun ponji aphan MAC pubitro rongpi lapen KPLT amai phu run rongpi atum kachirap dun apota kachuro pajir pon lapen non kewangji MAC election ahut setami MAC pubitro rongpi alongsi chirap dun bomji puta ningje pon rilti News Report, Karbi Anglong Live.